Sadece bal ve soğanı karıştırarak güçlü, tamamen doğal bir öksürük şurubu oluşturabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu, ailemden birisi hasta hissetmeye başladığında başvurduğum zamansız tariflerden biridir ve yapımı sadece 5 dakika sürer. Soğanlarınızı ince dilimleyerek başlayın. Soğan, iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Tamamen kaplanana kadar üzerlerine bal dökün. Bal güçlü bir antioksidan olan kuersetin ile doludur. Bal sadece antibakteriyel ve antiinflamatuar değil, aynı zamanda bağışıklık sağlığını destekleyen güçlü bir antioksidandır. Karışımı gece boyunca bekletin ve sabah kullanıma hazır. Ev yapımı öksürük şurubunuzu buzdolabında saklayın. Ne zaman öksürük başlarsa yatıştırıcı bir rahatlama için bir kaşık tüketin.